Ntate Sephephe. Yes. Ko hlaitlhe ke a tseba hore ha wa tlwaela ha ke ntse ko tjhakela hlantse o sebetsa. Ya ka nnete ke nna ke kenelwa ke letsono ka nnete yola ka ho le mongaka fela ka nnete tjene sentse ke phutha ke isa dintho store. Ao Ntate Sephephe fela o kgona ho o nwe le nna o bo tsaka o le ka le rice. Ka nnete tsene ke tsa tsamao a di bui tseno bana tjena ka mosebetsi ai motho a hlabolle enwa hle ai ebe o tlo sebetsa ba mjale hobane o sale ka mane ka sethong go mona tjena shebeletse TV. Ha se bothata ona le bolo e bapalang tsatsing dina jwala ka maobane jwale ona itsa ke batla ho shebella bolo nka ya ka shebella le ena jwale ke nahana be se ke nka monyetla wa tsena ntse ke re ke tlo o botsa hona hobaneng o sa batle ho bua ka taba tsa ditjhelete le bomme wa hao. a tsa Ntate Sephephe ha se le hore ha ke batle he bomme bano ba nkemelletse ka tjheleteng ene nna ke na le meralo ya ka. Wa tseba bothata ba direko keng ke ho batla ho itaola ke bona fela bothata ba hae. Mathabo ke qetelletse ke kopa Ntate Sephephe hore mpa bue le ena. Wa tseba ha ke sa batla ho utlwa letho le tswang ka mono ka lehaheng leo le bitsang molong. Ntse ke nahana hore motho ka ntho ntse tshwana. Malereko ke kopa o mphe monyetla o monyenyane ke hlalose ke maswabi ka tsela e go buisitseng ka yona. Wena o maswabi ka nnete? Ka nnete ke na le stress se sengata Malereko. Jwale stress se sa hao o sentsetsa ho nna mo le nna ke na le stress sa ka usi. Ke kopa o ntshwarele Malereko ke a o kopa mosadi ke ne ke sa tshwanela hore be go buisitse jwalo. Mokgwa hao hantle o motho a jwang e le hore ha o kgone ho phela le batho. Malereko ditho phela a nkentse nna o nkutlwisitse bohloko haholo. Ha ke utlwisise na hore o utlwile ho le jwang hore ebe o nkotela ka ntho engwe le engwe empa ke le mosadi wa Ngwane se jwale o kwetse o ditsejwa ke lona. motho eno o nkentse ntho tse bohloko hona. Ke ipotsa hore na ikemiseditse eng ka nna. E ka ra ka tswa bafung a tlompha dikarabo. Mathabo se o lokelang ho se etsa hona jwale tjena ke hore o amohele se etsahalang o tsebe ho tswela pele ka bophelo ba hao. Nna o utlwisisa Malereko nka ka le leng ka utlwisisa hore bohloko bona bo ke butlwa. Ko tshwaretse Mathabo. Wa tseba keng ke kopa o hlo qalelle ho bula file ke tlo qosa. Ke mametse ka hloko mme wa khairana jwang teng re sena dihlomo tse lekane mme Mathabo. O tla bona hore ke na le dihlomo tse lekaneng mona teng ke jua mmetwana le badimo ba ka ba kan sheba hampe ka tlohella taba ena fela. Na tsa buetsa ho ka ba le ntwe tshegang fela e re ka ibang ka pele lekgotla nka e kalla nyewena. Ke tlo etela haufinyane o tla bona hore mona nyewe teng. Ke tla bona ha o fihla mme wa ka ha ke na o diela ka nnete ke tla fa se leng ka ga letsogo na nyewe teng mona ka potche. Ka o jwetsa ke hlapanya ka bakwena ba ntswetse ke tlotla ke lwana ke re ke tlo e fega ho fihlela ke fuetse se leng sa ka. O lokile mme wa Ho lokile ntate. Hai Maratwa na jwale kuku e ka nka ba le wena bosiu bo bone le bo bong jwale tje. Helang. Fela o bone se batlileng sa gahlaela. Ho sa ka se ka tsoa fela ka phapha. Ho ne ditjhila. Ao mathata lo tlotla mathata. Jwale ke rena jwale le nna ne ke ile ke sephume sa boroko. Nahana
nahana fela se ke tswang ka phaposing ya hao hoseng ke hore ke ba se bonwang. Ai ka ke a bona e ka ke bona bana ba Mathabo. Nna ke mo tsotedile le mo tsotelle ke mpa ke hlompha direko fela hobane le ngwana wa ka. Ya yena ka nnete yona ka hlahisang behadi ya ho. Fela hantle re tlo fella re. Ai re tla fella mo re fellang. Check so ke moneto mo ka. Ho robala subeng sa motho wa ka. Wena moratuwa o tse monate o ke utlwang ha ke kgalele motho ke mo ratang ntse ke mo pholla fatlho tsena di ditsebe tsena la a jwe la felletsa monate ka tlasa la hafika mona ntse ke re fela Hello, ke Mathabo. Mathabo Ha ke tsebe nomoro ena le ena Mathabo ke tsebe na go fe. Mathabo Mokwena, mohaisane wa lona mona. Hela se kutlwa lentswe jwang? Ke nna ka nnete. Nna tjhe dinomoro tsa hao ke lahla ka di boloka ka makgethe. Ha ke a tswa le khale ka nnete ha be bona le tsitsing. Ka mo go bona re ne re bona o sena taba le rona. Ha ho jwalo hle. Empa ke le motho a sa tsamayeng haholo ke dula ke ikwalletse ka tlung. Ke lona lebaka. Chimpa o hlama fule mekete motse mona ha go ikamahanya. Ene tsena di etsahala ka morao ho nyalwe. Ke kopa thuso ya hao hle. Ha ke kgolo a tseba go kopa thuso hona. Empa o batla thuso ya mofuta o feng hausi? Ne ke kopa hloko nkopele nako ho mme wa hao ke re kopane. Hona le nthonyane ke batlang ho bua le yena ka yona. Jele nna ha ke ha yona tjenana ntle le haeba o nompa fela hore ke tle ke mo jwetse mantsibuwe. Nka leboha haholo. Ha se le ditaba tse tshosang, ke ditaba tsa bohaisane fela. Ho lokile mme Mathabo. Ke a leboha. Khotso direko. Ke tlo lokisa ditaba tsena tsa maobane hore le tle le skila sekolo. Samalain. Ho jwalo mme. Ke tlo bua le batho bana ba dulang hore ba tsebe hore na mang o tlo sebetsa le mang. Direko o bolelang ha o tlo hlalosetsa batho bao. Na ho a hlokala. A ke re ne ntse ba tseba hore ba sebetsa le nna. Mme Mathabo. Ke kopa re se ka iphapanyetsa taba hore molao o tjhentjhile. Le motsamaisi o sa tjhentjhile. Jwale o ikutlwa se le ha o sebeditse ha o entse tje. Ho jwalo mme. Ke le nahanetse. Ehlile o shebala o le motlotlo hore o ngabela mafa haka. Tjhe ha ke tsebe na hobane o batla ho e bona jwalo mme Mathabo. Ke a bona hore o shoka wena. Ko wa ikutlwa. Le teng ha o sa batle. O tla tjho mme Mathabo ke tla bona ena ke etsa jwang. Wa tseba ke ne ke sa tsebe hore o tibile ha ka direko. O tibile ho feta kwetsa. Wa tseba direko ngwanaka ke rata hore motho a jwetsa ha entse hantle. E seng a no jwetswa fela ha entse hampe. Hantle o nepaetse ha o le jwalo mme Malereko. Ka nnete taba ena wa tseba o re etseditseng yona le mme Mathabo. Ya ho inahana le ho hlokomela hore re na le ditlhoko tsa rona. Re mpe re iphumane le thonyana ka nnete e nthabisitse haholo. Monyane wena o bona bohlokwa ba qeto eno mme Malereko. Le mme Mathabo wena ha kgotsofale. Ke se bone motho a jwalo. E le hore o e hanne taba eo. Ha e hana. Mpa wa conqueror wa belaela. Go bona motho ana batla go feta mono. Ha e le hore ha o so bonna Mathabo ke motho a jwang ngwanaka. Tjha sa e batle ka nnete o ska ba ipherekanya ka yena ka nnete. Matsatsinyana ya hlia se ke mo sebetsa ka tsela yone. Gore ke tseke ka ga kutlwe ko hona ntshare.
Eya ngwanaka, wa tseba nna ka nnete taba ye ya hao ke a e ananela. Le wena o le motho ka nnete ke a o ananela. Ka leboha mme Maleraeko. Mme Mathabo, nka dula fatshe ka ho mo mabidi. Le sephephe nka o thusa. Ke kolota ho kopa tshwarelo motswalle wa ka. O kopa tshwarelo ha o entse ntate. Mme Mathabo, tsa ho fihlile tlhokomelong ya ka ho mokgwa taba ena re so e bua. Ko e sa le dikamano tsa ka le wena di fela. Taba eno ha re so e bua motswalle wa ka. Na re tla bua ka nako e feng ntate sephephe hoba tjhe o so iphumanetse motjhaufa a o phathanya. Ke utlwisisa mme Mathabo. Taba eno e swabisitse haholo ka nnete. Ko le tsela ya go phoqileng ka yona ka nnete e swabisitse. Mme sentse ke mme Mathabo ke kopa tshwarelo. Ba ke tjhe ho bonahala hore ke tsela o sebetsang ditaba tsa hao ka yona. Ntho e sa e hlokomeleng ke hore o roba dipelo tsa batho ha bohloko. Mme Mathabo, ke swabile haholo motswalle wa ka. Hore ke a hlokomela hore ke la ka itjheba ka lebala hore wena o motho. A tseba ha o tsebe hore na o mputlwisitse bohloko jwang. O re pelo ena ya ka o e rantantse. Mme Mathabo, ke a o kopa o nkinele matsoho metsing. Ke a o kopa ka nnete. O tshwaretse mme sephephe. Mohlomong le nna ke tla fola ha ele mona ko tshwarele. Ka nnete hlile o tla ba jwalo ka nnete. Haholo baneng e sale ke tswa motho. Ke soka ke hlelwa ke ntho tjena. Ke utlwisisa tsa mme Mathabo. Teng hlile ke a utlwisisa. Ke maswabi haholo. Hela. Ho ka ya ha o so iterekile je. Ai bo mme Maleraeko tsa neng tse ke re ke lo tla go hlalosetsa. Ke sa mathela thopong kana ke na le kopano ya ditaba tsa kgwebo. Ha ona bothata he ngwana ka ke bona hore o tshwere ka thata. Ya mme. Ha ke ne ke ho lona ke a tseba hona ke etsa bana go ke na le moralo. Ke ne ke tseba hantle nna ke tlo tswa ka lekgalo le feng. Ya direko re ne re mpe re hlae fela ka boholo ile go tlo ska sokola haholo. Wa bona ha ke mo so dithutile ho ntshepa. Na le wena ha tlo kopana. Ke ikeleditse ngwana ka hore ke tlo o tshepa. Ho tswa fela hore na wena o tlo tshepahala na. E re ke mathe ke tle ke se ka ba morao nakong. Ha ona bothata ngwana ka tsama hantle. O ba betsa hore moradi ya ka mono. Ntate Sephephe. O bona ho so mpona se ke tlapile ke go thunthe topong. Ditshile. Bo se di go mpolella. Wa hopola mo le mone re ile teng. Ke tseba hantle. Ho thunthe ke bile mo. Nonyana ke be di dula bana. O se di ka go ska nggadisa. Ho tu bolo ile rata eng. Ke be shebeletse ga TV tsena tsa go tse. Ke re o tu di bapadi tsena tle bile di bonela ho pinyane mo. Funda o se di ka go ha ke nahana mona to mo. Tlo ene hore e qhone. O se di ka na e bontsona le pitse le nahana ka go ka bona. Tshwara molae. O tlo palame. O tla mphumana hona teng. O ska ba di hore re fone go sisi. Ke go potla ga. O etse go dumela bana ba go ba se ba bona. Ke tla etsa jwa. Ke tla etsa jwa. Wa utlwa? Ka nnete le Sephephe le yena o kene tseleng. Jwale ke utlwa lerato lena le ntse le tota fela. Ka nnete. Helang le Mmathabo lena o kopile tshwarelo.
Eya, ke utlwile njwetsa hore o na le stress jwale o bona hore se mo lahlisa kelello. Teng ho jwalo, ha se motho wa ho tshejweng. Eya moratuwa, e re ke re tla nne re bue he.